hvernig ætlið þið í dögun að útfæra hvaða hugmyndir eru þið með um framtíðar gjaldmiðil? Já, varandi gjaldmiðilsmálin að þá eru þetta rétt að við erum búin að sækja aðild að Evrópusambandinu. Og það mál í ákveðnu ferli og ég held að það sé rétt að ræða í því samhengi hvernig þarf Ísland að fara að því að uppfylla Maastricht skilyrðin. Við erum óra veg frá því eins og staðan er núna og þess vegna vil ég taka undir með Katrínu Jakobsdóttur að það, við munum auðvitað ekki taka upp evru nema við ákveðum að ganga inn í Evrópusambandið. Þannig að það er svona ákveðum mál. Þannig að það sem við þurfum að tala um núna hérna er það hvað ætlum við að gera þangað til þjóðinni búin að gera upp hug sinn. En þið eru hins vegar með hugmyndir í stefnuskrá nýja íslenska krónu eða mynda gengi íslensku krónar það sem ég var útskýrð hérna áðan varandi þýskulegðina, það er fyrsta skrefið. Það er það sem við þurfum að gera til þess að ná niður þessari svakalegu hérna ósjálfbæru skuldastöðu sem er fyrir hendi í hagkerfinu. Og þegar það er búið, þá verðum við að grípa til frekar aðgerða. Og við erum að tala um, auðvitað erum við að tala um það að leiðrétta skuldir heimilanna, við erum að tala um afnáma verðtryggingu og við erum að tala um að koma hér upp sko nýju óverðtryggu húsnæðislánakerfi með vaxta þaki sem hvati fjármálakerfisins til þess að halda verðbólgu niðri og þannig auka stöðuleika. Síðan viljum við aðskilja viðskiptabanka og fjárfestingabanka og fela seðlabankanum að hafa stjórn og peningamagn yfirferð. Og varandi gjaldmiðlinn sjálfan. Að þá viljum við að krónan verði tengd við körfu erlendra gjaldmiðla sem ákveðin tegund af fastgengi stefnu. Og þetta viljum við að verði við haft þanga til þjóðinu búin að gera upp hugsun varandi Evrópusambandið.